שבת, ס'קומט שבת, שבת קומט יעדע וואך, און ס'מאכט נישט קיין חילוק, וואך איין וואך אויס, חודש איין חודש אויס, צו ס'איז דא אבילות, צו ס'איז דא א שמחה, צו ס'איז דא א יום טוב, שבת איז different. דער אייבערשטער זאגט מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, כ'האב פאר ענק א גוטע present, special, און ס'איז שבת. יא, אזויפיל, ס'איז דא אזויפיל געשריבן און אזויפיל געלערנט און אזויפיל גערעדט וועגן שבת, ווי special ס'איז. יעצט, אבער, ס'איז דא אזויפיל פון אונז וואס struggle ען specifically מיט שבת. ס'איז דא אזויפיל פון אונז וואס struggle ען מיט די day off, מיט די טאג וואס ס'איז פאר אונז, struggle ען מיר אונז. און אונז אנטלויפן מיר דערפון, אונז abandon ען עס, און מ'גייט ווי? especially היינט, מען גייט צו א וועלט ווי מען האט נאך א טאג וואס מען איז אין די phone, וואס וואס איז אין די phone? נאך א bill collection? נאך א debt collection? נאך א זאך פאר די דזשאב? נאך א זאך פאר די ארבעט? נאך נאך א נאך א post אויף social media וואס מאכט אונז טראכטן אז מיין לעבן איז מיין לעבן איז נישט גענוג גליקליך? וואס וואס ווי זעמיר אונז געגאנגען אזוי wrong מיט שבת אז אזויפיל מענטשן אנטלויפן דערפון? וויאזוי קען דאס אפילו זיין? און די ענטפער איז אונז זענען מיר געגאנגען wrong. די הייליגע קאמארנער ברענגט אראפ פון זיין פעטער די הייליגע רבי הערשל זידיטשויבער, שבת איז בגימטריא seven o two און ס'איז בגימטריא דריי אהבות, אהבה בכל לב, אהבה בכל נפש, אהבה בכל מאוד. ליב האבן מיט די גאנצע הארץ, ליב האבן מיט די גאנצע זעהל, מיט די גאנצע soul, און ליב האבן מיט די גאנצע פארמעגנס. דאס איז שבת, דאס איז די essence פון שבת. פארשטייט זיך די הייליגע קאמארנער explain ט זאכן אסאך טיפער וואס איך פארשטיי נישט. but on face level, דאס איז די essence פון שבת איז ליבשאפט, ליב האבן. און unfortunately, זייער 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 אסאך פון אונז זענען אויפגעוואקסן אין אן environment ווי שבת איז נישט געווען דאס. שבת האט מען געזען די שלום בית צווישן אונזערע עלטערן וואס איז נישט גוט געווען. שבת האט מען געזען ווי שווער די טאטע ארבעט א גאנצע וואך, ער שלאפט ביי די סעודה. שבת איז געווארן escapism. מ'האט געדארפט escape ן, אונז האבן געזען, אזויפיל פון אונז האבן געזען ווי אונזערע עלטערן escape ן פון שבת, מ'שאשקעט זיך אן, ס'קומט שבת ביינאכט שאשקעט מען א bottle צוויי וויין, ס'קומט שבת אינדערפרי ביי קידוש שאשקעט מען א bottle צוויי ברוינפן, איך האב עס אליינס געטון, ווען איך בין געווען יונגער, נאך מיין חתונה האב איך קידוש געמאכט, ס'איז מיר נישט גענוג געווען צו מאכן קידוש אויף א shot, כ'האב געדארפט מאכן קידוש אויף א seven ounce cup פון ברוינפן. און נאכדעם פארשטייט זיך האב איך געדארפט צוטרינקען, און איך האב נישט איך האב נישט פארשטאנען פארוואס מיין ווייב איז upset ווען איך קום אהיים. so שבת איז געווארן א טאג ווען אונז זעמיר געווען קינדער און יונג, וואס אונז האמיר געזען, אונז זעמיר געווארן exposed צו געוויסע realities וואס אונז האמיר נישט געזען א גאנצע וואך. די גאנצע וואך איז די מאמע געווען אינדערהיים און די טאטע געווען אין די ארבעט, מען האט זיי נישט געזען, מען האט נישט געזען וויאזוי זיי fight ן. די טאטע איז געווען אין די ארבעט, מען האט נישט געזען ווי שווער ער ארבעט, מען האט נישט געזען די debt collection calls וועגן די phone וואס האט געקלינגען ביי אונזער טאטע, אדער ווען מען האט אויפגעהויבן די phone, מען האט ignored די phone, whatever עס איז געווען. שבת ווען איך בין געווען א קינד האט מען ארויסגע plug ט, מען האט ארויסגע plug ט די phone, די איינציגסטע מאל מען האט געלאזט די phone איינגע plug ט איז אויב מען האט געווארט אויף א certain phone call, א baby birth maybe, אדער חס ושלום עפעס אנדערש. but ווען אונז זעמיר adults האמיר אונז די ability צו reframe ען שבת. אונז האמיר די ability צו מאכן נאכאמאל א נייע זאך פון שבת. אונז זעמיר נישט hostage צו די experience פון אונזערע יוגנט. און איך וואלט געקענט באשטיין צו זאגן צו א one off פון מענטשן וואס האבן די negative experience מיט שבת, און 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 די result דערפון איז אז אפילו מען האט אפילו מען האלט זיך מען גייט נישט אויף א phone מען גייט נישט דאס, ס'איז די לאנגע שבת נאכמיטאג, אזוי לאנג די זומער שבת נאכמיטאג. ס' suck ט, ס'איז שווער, וואס קען איך טון, איך דארף אריין אריין push ן די צייט, איך דארף זיצן, איך דארף זיצן מיט מיינע experiences, מיט מיינע feelings, איך דארף אנהייבן צו טראכטן פארוואס. שבת איז געווען אזא שווערע דורכגאנג. איך בין איינער וואס איך בין אנטלאפן פון שבת. איך בין אנטלאפן פון שבת זייער זייער אסאך יארן. און איינע פון די ערשטע, איך האב גערעדט נעכטן מיט איינעם, איך האב מיך דערמאנט עפעס וויאזוי וויאזוי איך בין צוריק געקומען צו שבת. so אפילו ווען איך בין געווען די ווייטסטע ווי איך קען זיין פון שבת, האבן אונז אייביג געמאכט פרייטאג צונאכטס א meal, האבן אונז עס גערופן, א dinner. און מען האט עס פארענטפערט אז ס'איז מען מאכט א שבת סעודה, מען מאכט נאך אלץ א שבת סעודה. און איך בין געווען, כ'מיין ס'איז געווען יום כיפור יזכור, בין איך האב נאכדעם וואס מיין מאמע איז אוועק בין איך געגאנגען צו יזכור אויף אויף יום כיפור, יעדע יעדע יום טוב, יעדע מאל מ'זאגט יזכור, ס'איז געווען די איין די איין צייט אין יום טוב אין יום כיפור וואס איך בין געגאנגען אין שול, איז געווען צו יזכור, און ווי איך בין געגאנגען אין ביי רבי שמואל גאנץ חבד of סאפערן, ער האלט א דרשה פאר יזכור, און ער האט ארויסגעברענגט אז אויב עסט מען א סעודה שבת ביינאכט but מען מאכט נישט קיין קידוש, איז עס נישט קיין שבת סעודה, it's a meal, very nice, it's family time. נאכדעם פרעגט מען א question, ווי זענען מיינע קינדער? פארוואס זענען מיינע קינדער אוועק פון אלעס אידיש, אלעס Jewish, און ווען איך האב זיי צוגעשטעלט יעדע וואך א שבת dinner, האט ער געזאגט, it's not א שבת dinner, ס'נישט קיין שבת dinner אויב מאכט מען נישט קיין קידוש. so נאך יענע יום כיפור האב איך אנגעהויבן מאכן קידוש פרייטאג צונאכטס. ס'נישט געווען קיין חלה, ס'נישט געווען קיין לחם משנה, ס'נישט געווען דאס. מיין ווייב האט צוגעשטעלט beautiful meal, כ'מיין מ'האט שוין מ'האט געגעסן די traditional שבת עסנס but ס'איז געווען that's it, ס'נישט געווען די סיסטעם פון זינגען שלום עליכם און נאכדעם זיך וואשן און נאכדעם מאכן קידוש און נאכדעם זיך וואשן, די סיסטעם פון די שבת סעודה איז נישט געווען, but כ'האב אנגעהויבן מאכן קידוש. איינמאל איך האב אנגעהויבן מאכן קידוש, כ'ווייס א יאר דערויף צו צוויי יאר דערויף, איז מען שוין אריינגעגאנגען אין די mode פון, ניין, עס איז געווען סאך שפעטער שוין, ס'איז נישט אינטערעסאנט. די point איז, די point וואס איך וויל ארויסברענגען, איינמאל איך האב אנגעהויבן מאכן קידוש, איך האב אנגעהויבן צו טראכטן, וואס טו איך טאקע דא מיט די relationship צווישן די א סעודה עסן און שבת? האט מען אנגעהויבן רעדן פון שבת. און איינמאל מ'האט אנגעהויבן רעדן פון שבת, one time, איין פיצי זאך אויף אמאל, איז געווארן מער שבת און מער שבת און מער שבת. און ס'גייט צוריק צו א principle וואס איך האלט זייער שטארק, אז אלס adults מיינט מען אז ווען מען וויל מאכן א change קען מען עס change ן. קינדער זעט מען, קינדער ווערן געבוירן, ס'איז א גאנצע פראצעדור פון ווען זיי ווערן געבוירן און ביז זיי זיי קענען זיך איבערדרייען, און ביז ווען זיי קענען קריכן, און ביז ווען זיי קענען וואקן, ס'איז א גאנצע פראצעדור, but as an adult, כ'האב געמאכט א decision איך קען אויפהערן. anybody וואס האט געטרייט צו stop ן smoke ן אדער צו stop ן טרינקען אדער stop ן any addiction ווייסט אז דאס איז נישט אמת. און מיין falling back in love מיט שבת איז געווען זייער שטארק אויף די אויף די דערהער אויף די מהלך, עס איז נישט געווען intentional אפילו, but ווען איך אנגעהויבן מאכן קידוש, די result דערפון נאכדעם איז געווען אז איך האב געטראכט מער וואס איז שבת, און איך האב אנגעהויבן צוצולייגן א פיצי זאך אויף אמאל, איין פיצי זאך אויף אמאל, און היינט איז דא קאטשעניו און פיש זאפט און מען וואשט זיך. און אמאל מער אמאל ווייניגער, but אן קיין pressure. און די זאך וואס ס'קומט אייביג צוריק איז, אונז האבן at some point אין אונזער לעבן האט מען גענומען אזא beautiful זאך ווי שבת, it's a day off, נישט קאמפליצירט, נישט טיף, נישט קאבאליסטיק, נישט חסידיש, נישט חסידות, it's a day off, מ'האט עס קאמפליצירט און ס'איז געווארן pressure. און מען דארף טראכטן, מען דארף זיך דערמאנען צוריק, פון ווי קומט די pressure, פון ווי קומט די אנגעצויגנקייט אויף שבת? וויאזוי איז עס possible אז אזא simple good זאך זאל האבן א pressure און א טונקלקייט? און unfortunately מענטשן, life איז life, אונזערע עלטערן זענען געווען, האבן געהאט life, אונזערע עלטערן האבן געהאט סטרעס. שלום בית issues, personal issues, personal mental deficiencies, breakdowns, whatever it is. און שבת איז געווען די איין טאג וואס זיי האבן נישט געדילט מיט די אלע you know לעבנסשטייגער זאכן, איז עס ארויסגעקומען. It's not because they were bad, it's not, עס איז גארנישט מיט דעם. און מען דארף מאכן א personal reset אויף א קליינע שטייגער. אז מען קומט אהיים יעדע וואך, מען האט נישט קיין געדולד צו זינגען שלום עליכם, it's okay. אדער אז מען קומט אהיים און מען געדענקט אז אז מיין טאטע האט נישט געזינגען שלום עליכם but איך enjoy שלום עליכם, וועגן דעם שרייט מען אן, וועגן דעם מאכט מען, מען שרייט נישט דווקא אן די קינדער, but מען מאכט א אנגעצויגנקייט וועגן זינגען שלום עליכם, אונז געבן מיר פאר אונזערע קינדער א opposite וואס מיין טאטע האט מיך געגעבן. So, to take, די takeaway דארף זיין, שבת איז בגימטריא אזוי ווי מען האט געזאגט, אהבה בכל לב, ס'זאל זיין א heart full of love, and a love filled heart, אהבה בכל נפש, די soul זאל זיין פול מיט love, love פאר זיך, love פאר life, love פאר די ability מען האט עס געמאכט נאך א וואך, love פאר existence, וואס פאר דעם זאל זיין אהבה בכל מאוד, די גאנצע פארמעגן זאל זיין full of love. So maybe it's cliché, יא קארלעבאך האט גערעדט וועגן love, maybe, I don't, I don't know. But ווען מען reframe ט די point אויף שבת, ווען מען reframe ט די approach צו שבת, ווען מען קען נישט עפעס טון וואס מען האט געטון אדער מען האט זיך אזוי געפירט און מען קען עס נישט טון, וואס קען איך יא טון פאר שבת? וואס קען איך יא טון צו פילן א געשמאק אין שבת? די טשולנט זאל taste ן just a drop better, די פיש זאל taste ן just a drop better, און איך זאל נישט ווארטן פאר קידוש אריין צו to gulp down another five ounces of בראנפן, which I'm guilty of, I love בראנפן, so I'm guilty as anyone else. וואס איז איין זאך וואס איך קען טון צו מאכן א reset אויף די שבת? און מען זאל עס enjoy ען. So לאמיר האבן א גוטע שבת, לאמיר עס enjoy ען, לאמיר עס love ן, און leave a comment, leave some feedback. שכוח פארן אויסהערן.